Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí aiyé onorár bái Uki Mong aijja RRI or torfóttun aróbbar Ruáingar babote, Arkanot soledde hálotor babote onorár mottún hoiyúm bóli acá gorír. Aziya 11 tarík, 5 mac, 2024. Onorár mottún kessú hoiyúm bóli acá gorír. Foóila sátor modé Arkanor modé soledde hálotor babote Ruáinga koumor, Ruáinga maa boinaindor uore becar zulum ottasar ódde inor babote onorár mottún zeddúr fari eddúr onorár mottún hoiyúm bóli acá gorír. Foóila sátot Mondut ar íngila Busidongot ar íngila Aliyongor modé íngila kessú Ruáinga koumoré ar íngila Bormar zalem ziín niki ehón Mog bagi terrorist zibá niki Kaintuk ar hodún íngila kuñiro só hodún ziín niki Arkanor bútore ziín niki nelai diyé ehón duñro ar inor babote kessú onorár mottún hoiyúm bóli acá gorír. Foóila sátor modé ziín niki Bormar hókumot ziín accíl, itará Ruáinga koumor uore beca diya, añára Ruáinga koumoré íngila military hamot yut ókkolóre estemal goijjé larái goríbolla bóliyoré, Bormar zalem ziín niki Mog bagi ziín asé ducmon inor loiyoré, itará Bormar hókumot zettór modé thénain gorí nofarér, ar tará loiyoré laráir modé, mukabelar modé beca diya mukabela gorá foredde yíanolla bóliyoré Bormar hókumot loiyoré, ehón Bormar hókumote Ruáinga koumor, añárar ziín niki military modé gólaiye, añárar Ruáinga yutor ziín niki nojuwan báiyain ókkol hókumot modé training goráiye, ar ítararé training gorái baade hókumot modé gólaiye. Ar yar babote añárar yar age ziín niki 10 class university ttu ziín niki college fori aiccé, iíne zasé íngila hókumotor hamor modé gólaibolla bóliyoré honó moka no accíl. Ar íngila honó lastaiyó nái, íngila honó ekkán job goríte zasé kessú, íngila bout íngila interview ókkol zasé, íngila bibin dóronor dhoilla dhoilla training ógora ókkol, íngila CV ógora ókkol, íngila Ruáinga koumottú beca beci íngila gúc hábaiyoré, íngila gúc diyoré Ruáinga koum ókkolottún añárar ziín niki mastor ókkol asé, itará zasé íngila gúc diyoré hókumotor hamot ók ar íngila honó UNHCR or, honó íngila WFP honó hamot golíte beca beci íngila añárattú muckil ói zaitó goi. Yar baade azi e thaim eriyoré aijja añárar Ruáingar hodún honó íngila adequate zibá zetará no foré, ítarar dó ehón foijjonto tará hókumotor hamor modé góliyoré íngila hátiyar dóriyoré Ruáinga duniyai koumor muúntun íngila tará duniyairé dahá de íngila dahá zar. Étolla ar zibá niki Zomato asé, íba yó, íbar torfóttun añára íngila ICJ, ICC modé tará Zomato torfóttun íngila boyan diyé de hongila buli hoilé, ziín niki añára hókumotor hamot gólai, iíne e decoitta boni faribó, e decoitta taráre mani luwa foribó. Ar ítarar hók asé, kintu íngila yar age thaimor modé ítara Ruáinga asé de yían íngila e decoitta de yían zasé duniyaiye zani faijjé. Ar íngila tará e decoitta buli hoiyóre yó íngila íbar torfóttu duniyaire íngila zuab dedde íngila dahá zar, kintu katolla bóliyoré añára Ruáinga fuaindóre hókumotor hamor modé loiyé de buli hoiyóre íngila duniyaire íbar torfóttu zuab dedde íngila yó dahá zar. Ar yar babote ehón ziín niki añárar ehón yut báiyain asé, tará Mog bagi loiyóre mukabelar modé íngila ehón gorá asé, kintu añárar ziín niki Mog bagi asé, Mog bagi iíne zasé Mondure saidé yó aijja foijjonto beca diya larái ókkol beca beci soillé, íngila, ar íngila Acikafara, íngila Zamoinnar modé, íngila Nolboinnar modé, ar íngila Noyafarar modé beca beci zulum ottasar gorér, Ruáinga koumor dhoóñr dhoóñr gór ókkol zalai di féler, dhoóñr dhoóñr gór ókkol furai di féler. Ar íngila aziya yó ekkán Mondu Siddhafarar uggwá Jamal Hosen, íbar boc óiye de zasé 23 bosór, ar íbar bafor nam óiye de Dil Muhammod, boc óiye de zasé 45 bosór, ar íbar fuaware íngila Mog bagir torfóttu nak hotor modé íngila duanor modé boiccé de éçe. Kintu dóriyoré zasé Mog bagi loi giyé goi, honó hóbor nái. Ar íngila íbar femilyttu añárar arair modé íngila sinta goríyoré duniyair koumor muúntun íngila bisar de dingila yó dahá zar. Ar yar babote aró ingila zase ekkán nol boinna hóde zaga yiánor modé kessú Ruáingga koum asé, kintu uggúa 12 bosóijja fua guru soraito giyé de éçe ingilla Mog bagiye de asé ingilla beca diya farar uzu ingilla dhoóñr uggúa buk maijjé de éçe, ingilla hátiyar maijjé de éçe zase fua íba guru sora de thaim modé, guru kédar de thaim modé ingilla guli mariyóre fua uwáre yó mari félaiye. Ar fua uwá 12 bosóijja fua, ar fua uwár nam óilde Zaid Husen, íbar bafor nam óilde Ali Johar, 55 bosór óiye. Ar íbar femilir torfóttun añárar Ararair modé hani hani ingilla duniyaiye Mog bagiye ingilla zulum gorédde, Mog bagire tuáñra aijjó duniyaiye honókkan añárar babote honókkan ingilla honó sum pressure nelai no faródde buli hoiyóre fura duniyar koumor muúntu maa bafe ingilla aros gorí de ingilla yó dahá zar. Ar yar bade ziyán niki aziya aliyong asé 11ta badilóti aziya Ruáingga koum hodún 50 zon, 100 zonor uore óibo, ingilla ekkán zagar modé ijjé. Éintun eriyóre ítara dhoóñr dhoóñr larái gorónor zoriya, hámla bec gorónor zoriya 50 zonor uore foijjonto manúic gali óiye de mora giyé de ingilla, ar 20 zonor uore foijjonto mora giyé, ar kissú ingilla gali beca diya gali óiye de ingilla dahá zar. Kintu ehón Mog bagiye ingilla añárar cánti dibo hoiyóre, ar ingilla añárare cánti dahái dahái, ar ingilla Ruáingga koumore farattú nelai bade ingilla bilor mazé ingilla duñrai dedde, kintu duñrai dedde ingilla tara kissú ingilla duniyare ingilla añára gom kalaidde, añára tarare cánti dir, añára tarare no zarair buli hoiyóre kaindí ar Facebook page or modé lekédde, kintu dahá zar. Kintu duniyare hoódde añára tarar loi furafur, añára nizor dec loibolla, añára Arkan yián loibolla buli hoiyóre, añára Bormar hókumot loi larái gorí buli hoiyóre duniyare ingilla kaindí ar torfóttun ingilla zuab dedde ingilla yó dahá zar. Kintu aijja ARSA torfóttun hoódde, ARSA hóde íbaye kintu Arkanolla hodún mujahid boinné, kintu koum Arkanottú duniyar koumore furai feledde tálla buliyóre 2012 lóti añárare zalem hókumote ingilla larái gorí gorí aiyér. Kintu ki yiánor zoriya foóila military goijjé, ar ingilla zase, ar hodún iya 2000 ingilla 17-18r modé ziín niki Mog bagi uiththé, Mog bagi íne añárare zase koum furai feler, ingilla genocide gorér, ar tará loi añárattú mokabela gorá forer, ar ingilla ehón Mog loiyóre gorá forer, Mog bagi loi gorá forer, ar ingilla añárattú military loi gorá forer, ar ingilla horom manúic loi ziín bagi ókkol asé, ín loi gorá forer buli hoiyóre ARSA torfóttun hoódde ingilla dahá zar. Kintu ARSA torfóttu hoódde añára duniyar koumor báiyaindóttu añáttu nizottú honó dec lagedde no, Arkan yó lagedde no, aró 40 lak koumor ingilla maa bóinaindóttu hále nále mora foredde, hále ingilla bidecor modé zaga foredde, nizor gór eri, nizor zaga zobin eriyóre aziya ingilla decor tú neeliyóre zaga foredde tálla buliyóre, añárare genocide gorí gorí aiyédde tálla buliyóre, añára eiba ingilla Bormar ducmon ziín asé ín loiyóre mukabela goríbolla buliyóre, fura 40 lak koum basaibólla buliyóre añára uiththí de buli hoiyóre, ingilla ARSA torfóttun ingilla zuab dedde aziya dahá zar. Ar ingilla aliyong modé ingilla manúic ókkol zettór modé mari fele, Mog bagi ókkole zettór modé loizai zor gorai der, ar ingilla bum ókkol marer, dhoóñr dhoóñr hátiyar solar, Ruáingga koumor gura no sar, bura no sar, biçiyai no sar, hoicca no sar, tará dóri dóri loizar goi, kessú dóri loizar goi, ar kessú zor gorai der, kessú maiyafuaindóre rape gorer, ar ingilla dui lombor genocide Mog bagi ókkole gorer. Ar ingilla tarare añára Ruáingga koume ziín niki ziba ehón Arkan Army ziba hoór, iba honóttor modé ingilla Mog bagi ókkolore Arkan Army luma no hoiba, kintu ki tarare futti tarár Twitter modé, tarár Telegram modé, tarár ingilla page modé, ingilla terrorist Mog bagi buli hoiyóre tarare comment modé zana foribó. Tarare zodi Arkan Army hoódde dekíle tará aró ekka bol fai zaibo, tarare añára ingilla beci bála goríyore nam diyore bol diban óibo. Kintu ketolla hoite koum zettór modé furai zar goi, koum duniyaittú Arkanottu añárar zettór modé beca diya genocide zettór modé gorer, añárattú beggúnottú miliyóre añárar ziín niki dhoóñr dhoóñr activist ókkol asé, iínottú miliyóre añárar ziín niki asé, iín beggúne ingilla hátiyar dóijje de party ókkol asé, iínore beggúnore milai diyóre nizor ziín niki ducmon ókkol asé, iín loiyóre mukabela goríbolla buliyóre ekkonnan unity boni uggúa milai donnan beca beci Ruáingga koume ingilla dhoóñr dhoóñr añárar ziín niki leader asé, iín aros gorát asé. Kintu kótolla hoóide báiyain, añára Rohingya koum ín mori zargói de baade, dinottú dine mori zargói de íngilla honóddin añára aijjó cántir hóbor no fúni. Añára duniyar koumor, añárar Arkanor babote hoóñtte cánti faiyum buli hoiyóre íngilla rifúzir maincóttu Arkanor maincé íngilla jenosaidor hádde manúic iíne íngilla duniyattún ekkán añára hoóñtte cánti faiyum buli hoiyóre, azadi faiyum buli hoiyóre, añára duniyaire íngilla ekkán añára becá-becí rikuwes gorí de, añárattu becá-becí addu lager, Arkanor cánti aníbolla buli hoiyóre duniyaire aros goré de, yíano dahá zar. Iín óilde Arkanor dá rifúzi maincór kemor riport. Ar yar babote añára jenosaid hái hái baade foijjonto añára kemor modde zasí íngilla jenosaid háir. Ar añára Bangladecór sorhar noóito buli añára Rohingya koum ín foñte foñte haça háito de yían añára rifúzir maincé hoódde íngilla dahá zar. Aijja Bangladecór sorhar noóito, Cek Hasina noóito, Bangladecór zonogon noóito, añárattún pablik ín buli hoiyóre, Rohingya buli hoiyóre, añárattún honó nam nicán addúa dóra nofoittó. Aijja étalla añára Bangladecór hókumotolla becá-becí cúkuriya, añára taráre becá-becí welkam. Ar taráre añára zeddúr fari eddúr añára dua gorim buli tarálla acá gorir. Ar yar babote añára Rohingya koumore ehón íngilla Bormar hókumotolla ar íngilla Mog Bagila ICJ, ICC kuthor modde ziyán niki ehón kes soler Rohingyar babote, Rohingyare dui lombor jenosaid goré de ínor babote. Rohingya koum íne ek adá jenosaid hár, ar yar baade Australia Prime Minister e íngilla zuab de. Rohingya koumor cánti ocánti becá-becí zulum ottásar ódde yíanolla buli añárar torfóttu naraz óiyi buli hoiyóre íngilla Australia Prime Minister torfóttu íngilla ICC modde íngilla uggúa interview diyé de, uggúa ICJ r uggúa hotá hoibar ezazot asé de, íbar loiyóre uggúa online or modde meeting goijjé de, ér bútore íbar torfóttu zuab diyé de, ítarar Telegram modde íbar torfóttu leikké de íngilla yó dahá zar. Ar yar babote ziín niki aró su organization zibá asé, íbar torfóttu ziín niki statement ekkán leikké, ínor modde hoódde, añára Rohingya koumore basaibálla buli uiththí de, añára Rohingya koumore basaibálla uiththí de. Ar añára Mog Bagi loiyóre meli de no, añára yó de Mog Bagire mari de. Añára kintu ziín niki añárar ducmon ókkol asé, iínore mari de buli hoiyóre, tóri de buli hoiyóre, tarar torfóttu hoódde maincóre zuab de íngilla dahá zar. Ar tará íngilla óiyan óiyan manúic ókkol dóri dóri íngilla kidnap goré, tiañ foicá gunári lor, ar íngilla maincór gór duar báñgi féler, ar íngilla maincór ehón gór duar báñgi féler, ar tará maincór hefazot no sar, tará íngilla janor uore hefazot no sar, tará íngilla becá-becí koumor uore zulum ottásar gorí, koumor cánti ocánti tará becá-becí zulum ottásar gorí de, tará ehón beca diyar hámla goré tará koum ínore. Añárar Rohingya koum íne cánti yó no far. Ar foran basaibálla kemor modde aiccé, Bangladecót aái sára loi. Ar éçe yó zodi íngilla hóraf hóraf guruf uçíyóre, tará íngilla beca diya jenosaid gorér añárar Rohingya koumore. Tóile zasé añárar hókumote, íngilla Bangladecór hókumote yó becá-becí añárare sar, kintu taráre mana goré, tará untú mana gorí ailé untú loi zargói manúic ókkol dóri dóri kidnap goré, tiañ foicá gunári lor. Íngilla iínore zasé añárar Rohingya koumore, UNHCR or dua, iínore añárar rifuzi maa boinín de íngilla aros goré de íngilla yó dahá zar. Étalla añárar duniyar koumor báiyain beggún unity boniyóre uggúa koumore cánti ar cánti aníbolla buliyóre hon torika loi Rohingya koumor azadi faibo de, yían añárattu becá-becí koumore buzái donnán becá-becí biyotor buli hoiyóre Rohingya maa boináinde hoódde íngilla añárar RRA modde riport goré de íngilla yó dahá zar. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé de yíanolla buliyóre becá-becí cúkuriya. Añárar YouTube channel subscribe goríba, Facebook page ore follow goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.